seksa. Shalom, selamat hari Minggu hubanta ganupan. Puji Tuhan, malas uhurta. Ibere hubanta panorang na dear, cuaca na cerah, boi hita martumpu i garejanta on, laho mandihuti ibadah parmingguanta. Isise hanami homa nasiam haganupan, na laho mandihuti ibadahta on, marhitei live streaming hun channel GKPS Padang Bulan. Shalom, selamat hari Minggu ma hubani nasiam haganupan. Minggunta sadari on, ai ma Minggu Letare. Artini, marmalas ni uhur ma nasiam. Topik ni ambilanta, ai ma Jahowa do bona ni bah hagoluhan. Model ibadahta, ai ma model B. Dear, ase ipasirsir hita ma dirinta, laho mandihuti ibadahta on. Marhitei martonggo hita secara pribadi, ase ibadahta on boi mardalan hubani na dear, janah boi inikmati hita hasadaonta pakon Tuhan. Ibere hanami panorang laho martonggo. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Marmalas ni uhur ma hanima rap pakon Jerusalem, anjaha marolop-olop ma mangidahsi. Ganup hanima na marholong ni uhur bani. Marmalas ni uhur tumang do hanima rapkonsi. Ganup hanima na marpusok ni uhur mangidahsi hinan. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur hubani haganupan jolma, puji-pujian ampa tarima kasih do isombahkon hanami hu Bamu, halani pangkopkopMu bennami. Ionuskon Ham do AnakMu na sasada in hu hamatean, laho mangkopkop hanami pardousa on. Pasu-pasu Ham ma hanami na martumpu on, ase lambin tubuh pangarapan na baru bennami, janah ibagas malas ni uhur hanami manuruskon horja ampa tanggung jawab na dob iondoskon Ham hubennami. Ibagas Jesus Kristus ipadas hanami tonggonami on. Amen. Puji hita ma Tuhanta, marhitei mandoding hita Haleluya nomor 401, ayat 1, 2 pakon 4. Hupuji, hupasangap Ham. manggoluh, paratah-ratahonku ma barita ni goranmu. Dodingkon hita ayat na paopatkon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martengor ni uhur Bamu, age pe domma ihatahon Ham bennami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do hanami lang mangkaporsayai Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do, ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon panlanggarannami. Holong ma ateiMu, sai marpulaki ma uhurMu mangidah hanami, sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibaloskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Malas uhurta. Domma isasap Tuhan Naibata dosa-dosanta. Halani ai, puji hita ma Ia, marhitei mandoding hita, Haleluya nomor 149, ayat 1 pakon 3, Ham Sipagoluh ahu. Ham Sipagoluh ahu. hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni ganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haleaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na dob matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Hundul kuria. Togu Ham ahu, sai jolom Ham tanganku. Ahu na galek do ahu, lang rampakkon Ham. Mandoding hita Haleluya nomor 325, ayat 1 pakon 2, Togu Ham ahu. Sai togu ahu, sihol Bamu uhurhu. Seh roh dohorni ahu hu lambungMu. Dodingkon hita ayat na paduahon. Bogei hita, vokal grup Bapa sektor 4. Salom ma hubanta haganupan. Salom Bapa, Inang, na maposo, nasiam orang tua nami lansia, salom. Wah, semangat ini. Secara khusus isapa hanami nasiam na live streaming. Salom, selamat hari Minggu. Atap ija pe nasiam, i pardalanan, atap i rumah, tetap ma mengikuti kebaktian hun channel GKPS Padang Bulan. Na parlobei ipadas hanami selamat ulang tahun hubani kuria na marulang tahun bani saminggu on, 24 sampai 30 Maret 2025. Selamat ulang tahun hubani Jeremy Brilian Ginting na marulang tahun 24 Maret. Selamat ulang tahun hubani Inang Sintua Martina Girsang pakon Inang Deborah Arsita Purba na marulang tahun bani 25 Maret. Selamat ulang tahun hubani Dean Getsemane Siringo-ringo na marulang tahun bani 26 Maret. Selamat ulang tahun hubani Inang Sintua Laria Rajagukguk, Bapak Karis Martin Hernando Purba pakon Gavin Devian Purba na marulang tahun bani 27 Maret. Selamat ulang tahun hubani Inang Menni Damelona Saragih pakon Tamaria Tri Shalom Girsang na marulang tahun bani 28 Maret. Selamat ulang tahun hubani Inang Marisa Sabatini Simatupang pakon Basardo Saragih na marulang tahun bani 29 Maret. Selamat ulang tahun hubani Bapa Jepri Sipayung pakon Yemima Grasela bani tanggal 30 Maret sadari on. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Na berikut ni, na martugas bani 6 April, boi idah hita bani kertas tingting halaman 1, hubani koordinator Sintua Wilser Sipayung, ase boi ma ihobaskon acara tanggal 6 April tene. Dob honsi ai idah hita homa partonggoan tanggal 4 April bani halaman 2. Domma adong ijai sirsir tempat partonggoan, ase hubanta haganupan ipaingat hanami use, ase haganupan hita boi sirsir mandihuti partonggoan. Khusus i Makedonia, ibahen do partonggoan pangapohon hubani keluarga Sintua Surya Sembiring. Na berikut ni, bai halaman 3 das hubani halaman 4, boi idah hita laporan keuangan atap adong na hurang pas, salah ketik atap salah redaksi, boi ihubungi PMJ khusus ni bendahara kuria. Na terakhir, warta jemaat, na masa pakon na sihol sipamasaon banta, na parlobei ai ma sermon kuria. Sermon kuria bani 3 April, masuk pukul 17 WIB, manangkasi ambilan pakon sibasaon untuk 13 April 2025, ase khusus ni hita majelis, irohi hita ma, dihuti hita ma acara on. Manggalang hu lobei, bani minggu sadari on manggalang hu lobei do hita untuk kas diakonia sosial GKPS Padang Bulan. Na berikut ni pembimbing seksi-seksi. Bani rapat majelis jemaat panorang sermon Kamis 27 Maret 2025, domma itotapkon pembimbing seksi-seksi periode 2025-2030, ai ma untuk seksi sekolah minggu, pembimbing ni Samas bin Saudin Saragih, seksi inang Sintua Linda Anna M Purba, seksi bapa Sintua Jaisar Medinoah Saragih. Selamat bertugas ma bani nasiam, efektif mulai sadari on nasiam ma gabe pembimbing bani seksi sekolah minggu, inang pakon bapa. Sadalan homa hujai hanami pimpinan majelis jemaat kuria on, pakon haganup anggota majelis, pakon seksi-seksi mangkatahon terima kasih hubani nasiam na dob melayani sebagai pembimbing periode 2020-2025, ai ma untuk sekolah minggu Sintua Jasri Purba, seksi inang Sintua Emeritus Tiarmida Purba, jongjong ham inang, terima kasih. Untuk seksi bapa, Sintua Emeritus Edison Sidadolok, jongjong ham pa. Terima kasih hubani nasiam. Andohar pelayananta boi torus mardalan ibagas na dear tene. Untuk inang, PA inang ari Selasa boi idah hita bani tingting, sonai homa PA inang sektor Betlehem, PA inang sektor Jerusalem, ase idihuti nasiam inang ma on. Pangapohon kuria, bani minggu sadari on 30 Maret 2025, siluk kaluar minggu, iadongkon hita do pangapohon kuria hubani keluarga tinading ni Bapa Andreas Simarmata, maralamat i Jalan Bunga Mawar 17 nomor 8 Pasar Lima. Ase hita haganupan kuria on, roh ma hita mandihuti pangapohon siluk kaluar minggu. Barita pusok ni uhur. Na parlobei, domma marujung goluh inang simatua humbani Bapa Sintua Surya Abadi Sembiring, bani Senen 24 Maret 2025, janah domma isuanhon bani ari Rabu 26 Maret 2025 i huta Tiga Lingga. Na paduahon, domma marujung goluh inang na mantubuhkon Sintua Tiona Situmeang, bani Jumat 28 Maret 2025, acara adat bani ari Senen 31 Maret 2025. Alamat duka Desa Siantar Naipospos, Tapanuli Tengah. Ase tonggohon hita keluarga on boi podas tarapoh. Na parpudi, pengurus GKPS Resort Polonia periode 2025-2030. Bani Sinode Jemaat 27 Maret 2025, domma tarpilih pengurus Resort Polonia periode 2025-2030, janah sadari on ilantik ma sidea i GKPS Hang Tuah. Sidea on ai ma ketua, pendeta resort, wakil ketua Sintua Berman Sipayung hun Sola Gracia, sekretaris Sintua Alfrijon Purba hun GKPS Padang Bulan, bendahara Sintua Ruth Marpaung hun GKPS Hang Tuah, anggota Sintua Betty Purba hun Hang Tuah, Sintua Tumpal Purba hun Tanjung Rejo, pakon full timer na adong i Resort Polonia. Perutusan sidang Sinode Bolon ai ma Sintua Jan Perkins Purba hun GKPS Hang Tuah. Tonggohon hita homa ase boi sidea marhorja bani na 5 tahun on i resort on. Sonai ma tingting banta sadari on, ase pasu-pasu Tuhan hita, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na dob patumpuhon hanami use bani panorang on. Ibagas malas ni uhur hanami maribadah, pajumpah pakon hasoman nami, pajumpah pakon Ham ijon ale Tuhan. Ham ma na masu-masu parjumpahan nami, ase tongtong mangkorhon malas ni uhur huban nami haganupan ale Tuhan. Tarima kasih homa hu Bamu ale Tuhan, domma tambah umur ni piga-piga hasoman nami sakuria. Mulai tanggal 24 das hubani sadari on ale Tuhan. Martonggo hanami torus ase Ham ma na masu-masu pargoluhan ni sidea ale Tuhan. Baik ai dakdanak, na maposo, bapa, inang, lansia, ase torus Ham na mangkasomani sidea ale Tuhan. Pengenalan akan Tuhan martambah, hinorhon ni martambah homa umur ni sidea ale Tuhan. Iondoskon hanami masa depan ni sidea, haganupan sura-sura ni sidea, hu Bamu ale Tuhan, ase Ham ma na masu-masu haganupan. Tuhan, martonggo homa hanami hubani haganupan program kerja ni kuriaMu ale Tuhan. Secara khusus untuk pembimbing na dob itotapkon ale Tuhan. Ase Ham ma na masu-masu sidea gabe saluran berkatMu hubani haganupan seksi-seksi khusus ni sekolah minggu, inang pakon bapa i kuria on ale Tuhan. Ase tongon boi dear marhorja mardalan haganupan seksi-seksi i kuria on ale Bapa. Sonai homa PA inang hari Selasa, PA inang sektor Betlehem, PA inang sektor Jerusalem. Ham homa na masu-masu in haganupan ale Tuhan. ParhiteianMu menyapa haganup inang melalui partonggoan-partonggoan ataupun PA i sektor-sektor ale Bapa. Sonai homa bani piga-piga dukacita na ialami kuriaMu bani na saminggu on ale Tuhan. Marpanganju ma Ham ale Tuhan, hubani keluarga na tinading ni Bapa Andreas Simarmata, keluarga Sintua Surya Sembiring, pakon keluarga Sintua Tiona Situmeang. Ham ma gabe pangapoh na tarsulur bani sidea ale Tuhan. Ham ma na mambere kekuatan. Ham ma mambere pangarapan hubani sidea. Haganupan horja na pardomuan hunjin, pakon pasca penguburan pe ale Tuhan, iondoskon hanami hu tangan-Mu, ase boi mardalan in ibagas na dear ale Bapa i surga. Sonai homa ale Tuhan taringat hanami hubani piga-piga anggota kuria-Mu, na ibagas na boritan, ragei bani podoman atap pe irawat i rumah sakit ale Tuhan. Manatap ma Ham ale Bapa, ase marhiteihon ni haganup tindakan dokter, obat na iinum, usaha-usaha tonggo nami haganupan ale Tuhan, mangkorhon hamaluman in ale Bapa, mambahen semangat sidea laho melawan haganupan na borit na bani angkula ni sidea. Sonai homa hubani haganupan kuria nami, na ibagas pardalanan mungkin i luar kota, liburan atap pe mulak hu huta ale Tuhan, ataupun berkunjung hu huta ni hasoman pamili na legan ale Tuhan. Ham ma masu-masu sidea, ija pe sidea ale Tuhan, ase boi gabe pasu-pasu ale Bapa. Ija pe sidea marianan, boi gabe pemberita firman Tuhan, pemberita hamuliaon ni Naibata bani haganupan halak, hasoman, orang tua na ijumpahi sidea ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, sonai homa Ham mangkasomani sidea, na laho mulak hu Medan on atap antigan arini ale Tuhan, ase Ham na mangiring-iring manogu-nogu sidea haganupan i pardalanan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, hanami haganupan na i gereja on pe bani panorang on, ase marpasu-pasu Ham secara khusus hubannami ale Tuhan. Marhiteihon pamujion nami, marhiteihon ni ambilan na ipadas ni juak-juak-Mu, boi homa gabe terberkati hanami haganupan ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bangsa pakon negara nami pe na sedang merayakan Idul Fitri, Ham homa na masu-masu haganupan, bere Ham keamanan, bere Ham ketentraman ale Tuhan, bahkan juga kedisiplinan i tongah dalan, i tol atap pe jalan raya, ase boi haganupan Tuhan mardalan ibagas na dear, lang adong kecelakaan atap pe sura-sura ni sibolis melalui ketidakdisiplinan ni masyarakat ale Tuhan. Keamanan sosial ase homa boi terjamin ale Tuhan. Pake Ham TNI pakon Polri na laho menjaga keamanan pakon ketertiban i tongah-tongah nami ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, iondoskon hanami ibadah nami on hu tangan-Mu, Ham ma na torus berotoritas memberkati hanami. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Sihol ma ijalo hita hata ni Naibata, marhitei ambilan na laho ipadas Bapa Pandita Cami Haloho, ase ipasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, laho manjalo hata ni Naibata. Marhitei mandoding hita Haleluya nomor 151, ayat 1, 2 pakon 4, dong do bah tubuh dear in. Ai ma tongon, ai dihut ahu gabe pansing homa, ai holong-Mu berean ahu ampa na roh homa. Dodingkon hita ayat na paopatkon. Pasada hita uhurta. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas hubanta ganupan, Bapa Inang. Mase songon na hurang semangat nasiam? Horas hubanta haganupan. Ya, malas uhur, boi hita sadari on martumpu ibagas goran ni Tuhan, na laho mamuji pakon pasangapkon goran-Ni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, hata ni Tuhan na gabe ambilan banta bani panorang on, ibuat humbani 4 Musa bindu 21 ayat 10 das hubani ayat 20. 4 Musa bindu 21 ayat 10 das hubani ayat 20. Ase hubasahon hunjon, mungkin agak berbeda pakon terjemahan na baru tene. Halani on bani edisi sebelum terjemahan na baru. Ase hubasahon hunjon, sonon ma hata ni Naibata. Dob ai bingkat ma mulak Israel hunjai, anjaha marsaran ma sidea i Obot. Dob ai bingkat ma use sidea hun Obot anjaha marsaran i Iye-Abarim, i halimisan tontang ni Moab, hampit hapoltakan. Bingkat ma use sidea hunjai, anjaha marsaran ma sidea i habungan Sared. Bingkat ma use sidea hunjai anjaha marsaran ma i dipar ni bah Arnon, na i halimisan, na marsumbul i nagori ni halak Amori, na gabe parbalokan ni Moab pakon Amori. Halani ai do ase tarsurat ibagas buku porang ni Jahowa, Wahab i Supa pakon habungan ni Arnon, pakon raboyon ni habungan, na ampar ronsi ianan ni Ar, anjaha mangusande bani parbalokan ni Moab. Bingkat ma use sidea hunjai hu Bir, ai ma parigi na ihatahon ni Jahowa hubani si Musa: Patumpu ma bangsa in, ase hubere bah inumon hubani sidea. Ijia ma idodingkon halak Israel doding on: Sirnip ma ho ale parigi, dodingkon ma in marsibalos-balosan. Parigi na hinurak ni sagala kopala, na pinungkor ni na sangap ni bangsa in marhitei tungkot ni sidea. Dob ai bingkat ma use sidea hun halimisan ai hu Matana, hun Matana hu Nahaliel, hun Nahaliel hu Bamot, hun Bamot hu habungan na i ladang ni Moab, na patontang pakon pakpak ni Pisga, panatapan hampit halimisan. Amen. Ai ma dasni. Sahali nari horas ma hubanta ganupan. Bapa Inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, mungkin gati do itangar hita, janah ibotoh hita. Tapi anggo iulaki ma, hubani ise do Tuhanta Jahowa marsahap sanggah Ia na laho manompa haganupan ihan? Ai ma hubani bah. Dia berbicara kepada air sebelum Dia menciptakan ikan-ikan. Dia berbicara kepada tanah sebelum Dia menciptakan pohon-pohonan. Lalu terakhir, Dia berbicara kepada dirinya sendiri sebelum Ia menciptakan manusia. Janah anggo idah hita, anggo ihan kaluar humbani bah, manggoluh do ia? Mate do kan? Sonai homa anggo pohon. Ketika dia tercabut daripada tanah, dia juga akan mati. Dan sama halnya seperti kita manusia. Ketika kita terpisah daripada Allah, kita juga akan mati. Na patuduhkon ijai bahasa hita memiliki ketergantungan bani Naibata. Tanpa Naibata, lang adong aha pe arti ni hita. Na patuduhkon bahwasani Naibata memiliki andil besar ibagas pargoluhan ni haganupan jolma. Janah on maningon isadari hita, ase ulang hita terpisah bani gogoh ni Naibata, bani kuasa ni Naibata. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Situasi na adong i tongah-tongah ni bangsa Israel bani panorang ijia, ai ma halani berupaya sidea na laho padaskon sungut-sungut ni sidea, sampe lupa sidea bahasa totap do pangiring ni Naibata ibagas haganupan pardalanan ni goluh ni bangsa Israel bani panorang ai. Kalau kita membayangkan, coba kita masuk ke dalam pikiran saya. Ketika bangsa Israel dilepaskan daripada pembuangan, Allah memerintahkan mereka untuk berjalan sampai kepada tanah yang dijanjikan oleh Allah. Tetapi pada saat itu, mereka mulai bersungut-sungut. Mereka melupakan bagaimana perbuatan Allah yang begitu besar. Kalau kita mengingat kembali, ketika mereka kedinginan, apa yang dilakukan oleh Allah? Allah membuat tiang api supaya mereka tetap hangat. Ketika mereka kepanasan, Allah membuat tiang awan supaya mereka tidak terbakar karena panasnya matahari. Ketika mereka lapar, Allah memberikan makanan. Ketika mereka haus, Allah memberikan minuman kepada mereka. Sampai suatu saat, ketika dalam perjalanan mereka bersungut-sungut, mereka berkata bahwasanya, "Kami lapar, kami menyesal. Apakah tujuanmu, Musa, engkau membawa kami keluar daripada pembuangan itu? Di sana kami enak, kami bekerja diberikan makan." Ketika segala sesuatu mereka sediakan, makan, minum, dan segala sesuatu bisa kami nikmati. Tetapi engkau membawa kami ke dalam perjalanan ini, apakah tujuanmu? Apakah engkau akan membinasakan kami? Ai ma na ihatahon ni sidea, Bapa Inang. Ilupahon sidea haganupan na madear na dob ibahen Tuhanta hubani sidea. Terakhir masuk ma sidea bani situasi ai ma ulok tombaga. Anggo ididah hita bani perikop. Situasi ai sihol pasingatkon, menyadarkan kembali kepada mereka, ketika mereka melihat tongkat daripada Musa, mereka akan selamat dari patukan ular tembaga itu tadi. Jadi, ketika mereka melihat tetapi mereka tidak percaya, mereka tetap akan terpatuk pada saat itu. Tetapi ketika mereka melihat dan mereka percaya bahwa Allah berkuasa atas tongkat Musa, mereka akan selamat. Jadi situasi ai ma na terjadi bani goluh ni sidea, dob konsi masa ai, iarahkon Tuhan Naibata ma sidea, ase ilanjutkon ma pardalanan ni sidea. On ma na gabe perikopta, Bapa Inang. Ai ma iarahkon sidea, ase misir hujon, misir hubani tempat na legan, pakon seterusni. Na patuduhkon hubani sidea ketika mereka disadarkan bahwa hidup mereka harus melekat dengan Allah. Sebagaimana halnya tadi yang saya ucapkan, bahwasanya Allah menciptakan manusia dan Dia berbicara kepada dirinya sendiri, supaya mereka tidak hidup dengan sia-sia. Janah on ma pardalanan ni haporsayaon ni sidea, na tetap ibimbing pakon iiring Naibata bani haganupan kesulitan-kesulitan na terjadi i tongah-tongah pardalanan. Sehingga mereka menyadari bahwa pada saat di Beer, mereka menikmati bagaimana sejuknya air yang disediakan oleh Allah bani pardalanan ni sidea. Bapa Inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ongga sada masa i tongah-tongah ni keluarga nami, adong boru nami 4 tahun usiani. Jadi, anggo i TV kan adong do iklan-iklan sonai kan. Ididahni ma iklan anak-anak yang membawa koper warna pink. Jadi mangelek ma torus ia 2 ari. "Pak, belikanlah itu, Pak. Pak, belikanlah itu, Pak." Jadi, hucek ma i toko online. Dob konsi ai huidah ma. Ada kayak gini, boru. "Ih, cantik kali, Pak. Itulah, Pak, itulah, Pak." Jadi, singkat cerita, huorder, das ma i rumah, baru hubere ma bani. Malas tumang uhurni. Pas ma panorang mulak ma hanami hun Kabanjahe hu Medan. Jadi huidah ma ipamasuk ni ganupan barang-barangni, buku-bukuni pakon haganupan ma na sihol ipakeni sanggah i Medan. Borat ma koperni on. Dob konsi ai huidah ma ia, han kamarni itarikni ma. Wah, songon na boratan ia. Ahu pitah mangidah, "Ih, borungkon. Sini Bapak bantu, Nak." "Enggak, nanti rusak," nini. Igeretni ma, huidah ma bahat lecet i tasni ai. Na hupikirkon ijai, ai tene borungkon. Domma ibotoh ni bapakni banggal, ngangkat air dua ember pun saya tahan, dan dia sering melihat itu ketika membersihkan halaman. Kenapa dia masih meragukan kekuatan bapaknya? Saya yakin yang di pikiran anak saya itu, kalau ini kukasih bapak, pasti nggak dijaganya. Karena ini nggak punya dia. Tapi dia nggak menyadari bahwasanya itu berasal dari bapaknya. Jadi tetaplah dia apanya, ditariknya sendiri. Dibantu nggak mau, ade aja sendiri nini. Itarikni use, itarikni use. Pas ma ibagas mobil, ipamasukni ma. Baru das i Medan, mengeluh ma ia. Do rusak tas ade, Pak, nini. Tengoklah ini, banyak bekas-bekas pasir, banyak yang lagi nggak warna pink, katanya. Anggo ididah hita bani cerita ai, hampir mirip-mirip do hita songon borungku ai. Selaku hita jolma, terkadang kita meragukan kekuatan daripada Allah Bapa kita. Segala berkat yang kita terima itu berasal daripada Dia. Segala sesuatu yang ada pada kita itu juga berasal daripada Dia. Tetapi karena keraguan kita kepada kuasa Bapa, sehingga halongangan atap pe mujizat ai tidak terjadi di dalam hidup kita. Kita terlalu mengandalkan pikiran kita. Kita terlalu mengandalkan ego kita. Kita terlalu mengandalkan kekuatan kita, seolah-olah semuanya kita mampu hadapi dengan sendiri. Hape ni kita tidak menyadari bahwasanya ketika Allah menciptakan kita, Allah berbicara kepada dirinya sendiri, yang menunjukkan nafas Allah. Manusia itu adalah bagian daripada dirinya sendiri. Bagaimana ketika bangsa Israel jatuh ke dalam pembuangan? Kasih Allah begitu nyata untuk menyelamatkan mereka, untuk melepaskan mereka. Tetapi ketika dalam perjalanan, keraguan itu pun mulai muncul, seperti halnya bangsa Israel. Mereka meragukan, ai tongon do Tuhan Naibata ai totap mangiring atap pe mampardiatei nami ibagas pardalan nami on. Ijon ma iarahkon hita, ase mulak hita hubani Tuhan Naibata. Iporsayahon hita ma bahasa Tuhan tetap memelihara kita, mendampingi kita, apapun yang terjadi i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta. Ongga adong sada percakapan, sada pengusaha mangkatahon, "Pendeta, halani lang ongga idalani ham, au pengusaha ma, pitu hali au jatuh bangun, jatuh bangun, usahaku pernah hampir bangkrut, tetapi aku bangkit lagi, bangkit lagi, bangkit lagi, sampai dengan saat ini. Kalau saya tidak bisa membaca situasi keadaan pasar dan melihat bagaimana memantau kolega-kolega saya, mungkin saya tidak seperti ini." Tapi satu sisi, apakah benar Tuhan itu campur tangan di dalam kehidupan saya ini? Jadi ihatahon pandita ai ma, jadi anggo ididah ham jatuh bangun, jatuh bangun, ai ise do na mambaen ham puho ai? Siapakah yang membantu Anda ketika Anda bangkit dari usaha Anda yang akan mati? Ya, karena saya sendiri. Saya melihat situasi yang terjadi. Kalau begitu, kamu belum mengenal siapa itu Allah. Ketika kita mengenal siapa itu Allah, kita menyadari campur tangan Allah dalam kehidupan kita. Kita akan melihat banyak sekali kebetulan-kebetulan terjadi dalam kehidupan kita. Ketika aku sakit, aku berobat ke sana kemari, tetapi kebetulan waktu aku makan, aku berjumpa dengan seseorang dan dia memberikan sebuah masukan, lalu aku berobat ke sana, aku sembuh. Kebetulan-kebetulan banyak terjadi di tengah-tengah kehidupan kita, janah ai ma na mambahen sebuah campur tangan Tuhan itu bisa nyata di dalam kehidupan kita. Karena semuanya itu terjadi, semua ada di dalam kendali daripada Tuhan. Halani ai, ihatahon, igarisbawahi hita ibagas uhurta masing-masing. Porsaya ma. Tetap percaya kepada Tuhan, apapun yang terjadi. Karena Tuhan itu begitu baik. Tuhan itu begitu luar biasa. Janah na terakhir ijon, Bapa Inang, na ididah hita. Situasi na terjadi i tongah-tongah ni bangsa Israel, di mana Tuhan menyediakan air kehidupan melalui mata air yang diberikan pada tempat yang bernama Bir tadi. Janah bani panorang on, ibotoh hita do bahasa Tuhanta Jesus Kristus hadir di tongah-tongah ni dunia on, Dan Dia pernah berkata, "Hai kamu yang berbeban berat, yang letih lesu dan berbeban berat, datanglah kepada-Ku. Aku akan memberikan kelegaan bagimu." Na patuduhkon Tuhanta Jesus Kristus menyediakan segala sesuatu. Semuanya ada di dalam tangan-Nya, semuanya ada di dalam kendali-Nya. Sonari hita selaku halak na porsaya bani Tuhan, kita harus menyadari bahwa Tuhan kita itu adalah Tuhan yang Maha Kuasa. Tuhan kita itu adalah Tuhan yang hebat. Tuhan kita itu adalah Tuhan yang mampu melakukan segala sesuatu yang tidak mungkin bagi kita, tapi semuanya mungkin bagi Tuhan. Ase ulang be hita bergelut di dalam pikiran kita. Setiap pagi ketika kita memiliki masalah, kita bangun pagi, pikiran kita sudah perang. Kekhawatiran kita selalu senantiasa hadir dalam hati dan pikiran kita. Ketika anak berangkat sekolah, aman nya itu nanti. Kek manalah nanti kalau dia nyebrang? Kek manalah, kek manalah, dan kayak manalah. Begitu banyak kekhawatiran yang hadir dalam pikiran kita. Ketika seorang ibu akan mencuci pada pagi hari, dia akan berpikir, kek mananya nanti kalau hujan? Kek manalah kalau cuaca mendung, mungkin kainku tidak kering, dan segala sesuatu bisa terjadi. Tetapi perlu kita pahami dan perlu kita sadari, tugas kita hanya percaya untuk menjalani kehidupan kita, bahwa Tuhan turut campur tangan. Jangan pernah lagi kita berkelahi dengan pikiran kita sendiri. Jangan lagi pernah kita berkelahi dengan apa yang di dalam hati kita. Cukuplah kita terhubung dengan Tuhan, memiliki hubungan pribadi yang baik dengan Tuhan. Yakinlah, Tuhan memberikan kelegaan bagi kita. Sumber air hidup ada di dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Ketakutan semua orang adalah kematian, tetapi Yesus mampu mengalahkan kematian. Musuh terbesar adalah kematian, dan Yesus mampu mengalahkan kematian, apalagi dengan masalah-masalah kita saat ini. Tuhan pasti mampu untuk menyelesaikan itu semua. Ase hubanta haganupan, tetap semangat, janah porsaya hubani Tuhan. Ondoskon haganupan na adong, na gabe pergumulan, permasalahan, sakit penyakit, dan lain sebagainya. Ondoskon hita hubani Tuhan. Biarkan Tuhan yang turut bekerja di dalam semua perjalanan kehidupan kita. Amin. Martonggo ma hita. Diatei tupa Tuhan, isombahkon hanami hu Bamu. Malas tumang uhurnami Tuhan. Na ija tangkas torang ididah hanami. Sonaha do banggal ni uhurMu, banggal ni holongMu hubani bangsa Israel. Na totap iiring Ham langkah ni sidea, pardalanan ni sidea menuju tanah na domma ijanjihon Ham hubani sidea, Tuhan. Janah domma itangar hanami homa Bapa, bahasa AnakMu Tuhan Jesus Kristus domma manaluhon na gabe habiaran ni haganupan jolma, ai ma hamatean. Janah domma homa ipasirsir haluahon ai, janah ipasirsir haganupan na porlu hubannami marhiteihon ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus. Ijon iajari hanami Tuhan, ase hanami pe patuduhkon haporsayaonnami marhiteihon ni na totap hanami terikat bani kuasaMu Tuhan. Janah Bapa, martonggo homa hanami, ase Ham ma tongtong na mamasu-masu haganupan pagori ni kuriaMu, na ibagas pergumulan bani panorang on Tuhan. Ase marhiteihon ni ambilan on Bapa, tarbuka ma uhur pakon pikiran ni pagori ni kuriaMu, bahasa haganupan na terjadi tongah-tongah ni goluhnami on, haganupan ai ibagas izinMu. Janah haganupan ai adong do jalan keluarni ibagas Ham. Ase hanami pe Tuhan, roh hu Bamu, na laho mangindo pangurupion, ase Ham ma tongtong Tuhan, na marhorja bani haganupan pergumulan na idompakkon hanami. Ase boi tangkas torang ididah hanami banggal ni kuasaMu na totap mengalir i tongah-tongah ni pargoluhannami. Ase Bapa, pargogohi Ham ma pagori ni kuriaMu. Janah pasu-pasu Ham kesehatan ni sidea, pasu-pasu Ham homa Tuhan horja tangan ni sidea. Diatei tupa Tuhan, isombahkon hanami hu Bamu. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Heber bindu 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma iasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, ro do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridaon harajaonMu i dunia on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bani goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma, bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ihatahon Tuhan Jesus in do homa hubanta. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.